Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ та хаваслӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденийӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Тата вӗсене ертсе пыракансем Ксения Алексина тата Иван Архипов. Паян кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗ кӗҫнерникун, туссем. Паян пӗтӗм тӗнчери ал ҫырӑвӗн кунне е тепӗр майлӑ каласан почерк кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Почеркпа ал ҫырӑвне тӗпчекен наукӑна графологи теҫҫӗ. Аха. Чылай чухне почеркпа ҫын характерӗ хушшинче пысӑк ҫыхӑну пуррине палӑртаҫҫӗ. Этем характерне палӑртма саспаллисене мӗнлерех пуснине тата ӑҫтарах чалӑштарнине пӑхмалла. Ҫакӑнпа ҫын характерне тишкерме пулать. Этем саспаллисене пысӑк е тепӗр майлӑ каласан шултра ҫырать пулсан, вӑл ырӑ чунлине палӑртать. Енчен те этем вӗтӗ ҫырать пулсан, вӑл вӑтанчӑк, нумай калаҫма юратмасть, таврара мӗн пулса иртнине тӗплӗн тишкерме кӑмӑллать. Анчах та, Ксюша, юлашки вӑхӑтра цифра технологи аталанса пынӑ май эпир алӑпа ҫырма та пӑрахрӑмӑр пулмалла. Ытларах чухне телефонпа усӑ куратпӑр, компьютерсемпе тата электронлӑ май ҫырусем ӑсататпӑр. Чӑнах та, пурнӑҫ малаллах пырать, анчах та мӗнле пулсан та, Ваня, маннӑ шутпа, эпир пӗрремӗш класра тытнӑ ручка вӑл пурпӗрех алла пырать. Анчах та вот пирӗн телекуравҫӑсем ҫак технологи аталаннӑ май вӗсем хӑйсене почеркне ылмашӑннине туяҫҫӗ е ытларах вӗсем телефонпа, планшетпа, тен, компьютерпа ҫыру ӑсатаҫҫӗ. Ал ҫырӑвӗ усӑ кураҫҫӗ-ши? Аха, ҫавна пӗлес тӗлӗшпе эпир Шупашкар хула урамне тухрӑмӑр, ятарлӑ ыйтӑм хатӗрлерӗмӗр. Апла пулсан ӑна пӑхса илер-ха. Ну, ман почерк тӗрлӗрен пулать. Ҫав хатӗрсем ман почерка япӑхлатма е лайӑхлатма пулӑшӗҫ тесе шутламастӑп эпӗ. Вӑл ман кӑмӑл-туйӑмпа ҫыхӑннӑ. Хӑҫан мӗнле кӑмӑл тӑрӑшарах ҫырнӑ чухне шӑрҫа пек ҫырма пултаратӑп. Васканӑ чухне саспаллисем тикӗсех пулмаҫҫӗ. Ну, каллиграфи улшӑнать. Характер та ҫавӑн пек ман. Так, ҫанталӑк мӗнле? Хӑш-пӗр чухне ҫил вӗрет, хӑш енчен вӗрет, ку енчен, ҫурҫӗртен, кӑнтӑртан ҫавӑн пекех ман кӑмӑл та, почерк та ҫавӑн пекех. Манни? Ну, мӗнле калас, почерк улшӑннӑ. Лайӑх енне. Уже сознательно уже ҫырап. Не то, что ӗлӗкхи пек мар. Ӗлӗкхипе танлаштарсан эпӗ хитрех ҫыратӑп халь. Вӑл чиркӳшӗнне тунмастпӑр. Халь недавно документсем оформлять турӑм ҫавӑн пекех. Эпӗ лучше алпа ҫырма ытларах юрататӑп. Эпӗ ӗҫлеме пӑрахрӑм ҫулталӑк кӑна ытларах каялла, но эп юратӑп алпах ҫырма. Мана ытларах килӗшет. Васкаса ҫырсассӑн улшӑнать. Вӑраххӑн ҫырсассӑн мӗнле хитре ҫырнӑ ҫавнашкал эп хам начар тесе шутламастӑп. Йӗркелех ҫыратӑп. Алӑпа ҫырмастӑп. Ну, нумайӑшӗ телефонпа калаҫатпӑр, большинство. А халӗ ҫырусем ун пек ямаппӑр та, СМС-кӑсем и вайберпа основном. Ой, почеркне пӗлместӗп, уйрӑмаштарман пуль. А эпӗ тахҫан ҫыру халь пӗр 4-5 ҫул пӗрре ҫырнӑччӗ. Телефонпа калаҫатпӑр. Ҫапла, туссем, хамӑрӑн хаклӑ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлтӗмӗр, вӗсем ытларах цифра технологипе усӑ куратпӑр теҫҫӗ-ха. Ҫапла, ытларах чухне халӗ телефонпа шӑнкӑравласа калаҫаҫҫӗ иккен. Но чӑнах та питӗ ҫӑмӑл меслет пек туйӑнать мана, Ваня. Анчах та пурпӗрех кирек мӗнле документа та эпир ҫырнӑ чухне ручкӑпа усӑ куратпӑр. Паллах, компьютер мелӗ те пулӑшать, анчах та ручкӑпа ҫырни ман шутпа лайӑхрах та. Тата сӑмах май, Ксюша, алӑ ҫырӑвне усӑ курнӑ чухне ҫын характерне. пулнине пӗлме пулать терӗмӗр. Ҫын почерк ҫине пӑхсан, енчен те ҫын шултӑрарах ҫырать пулсан сас паллисене ку ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулнине пӗлтерет. Вулама йывӑр. Почеркпа ытларах чухне вара лара-тӑра пӗлмен чӑркӑшрах ҫынсем усӑ кураҫҫӗ иккен. Ҫавӑн пекех этем кӑранташа е ручкӑна пусса ҫырать пулсан вӑл ҫирӗп чунлине пӗлтерет. Тата, паллах, кун ҫинчен те аса илмелле. Сӑмах май, шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн почерксем аван-ха, эпир шултра ҫыратпӑр ҫапла-ҫке, пире ҫавна вӗрентеҫҫӗ. Анчах та аслӑ пӗлӳ илнӗ чух хам пирки калама пултаратӑп, ман почерк чӑнах та улшӑнчӗ. Вӗтӗрех ҫыра пуҫларӑм. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫак пулӑм, Ксюша? Ман шутпа, ку вӑл чылай чухне лекцие ҫырса ӗлкӗрессипе ҫыхӑннӑ пуль. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та лекцине ӑна хӑвӑрт вулаҫҫӗ. Пирӗн кашни сӑмаххине эпир кӗскетме тытӑнатпӑр. Кайран хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫырса ӗлкӗрес тетпӗр. Вот мана ытларах ҫав тухтӑрсен те ҫак почеркӗсем, ал ҫырӑвӗсем шӑпах ҫак вӗреннӗ вӑхӑтра ылмашӑннӑ пек туйӑнаҫҫӗ мана. Темле тӑрӑшсан та хӑш-пӗр чухне вӗсем мӗн ҫырнине вулаймастпӑр. Анчах та халӗ меслечӗ ҫӑмӑл, вӗсем кирек мӗнле япалана та халь вӗсем компьютерпала пичетлесе хӑвӑртрах ҫыпӑҫтарса хураҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вара пирӗн почерк улшӑннӑ вӑхӑтра характер улшӑнать-ши? Ман шутпа, ҫын ӳссе пынӑ ҫемӗн унӑн характерӗ яланах ылмашӑнса пырать. Паллах, ҫын пурнӑҫа тишкерет. Акӑ, сӑмах май каласассӑн, ку эрнере эпир кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче студентсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, ку вӑл, ман шутпа, эпир пурнӑҫра пурте студентсем. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗренетпӗр. Пире пурнӑҫ хӑй вӗрентсе пырать. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, эпир паянхи кун та санпала студентсем, Ваня. Паллах, ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен. Чӑнах та, эпӗ санпа пӗр сӑмахсӑрах килӗшетӗп. Ҫапла, туссем, ал ҫырӑвӗпе ҫырма тӑрӑшӑр, ҫын характерне те пӗлме ҫӑмӑлтарах ун пек. Чӑнах та. Ну, тата ҫавӑн пекех паян почерк кунне паллӑ тунисӗр пуҫне тата пӗтӗм тӗнчипех сас-хура кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апла паянхи кун та мӗнпе уйрӑлса тӑнине палӑртар пулин те, Ксюша. Атя пулсан каласа парар. Ҫавӑн пекех паян кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 1908 ҫулта Шупашкарта хӗрарӑмсен гимназине уҫнӑ. 1918 ҫулта вӑл советсен иккӗмӗш ступеньлӗ шкулӗ пулса тӑнӑ. 1933 ҫулта Чӑваш патшалӑх драма театрне академи статусне панӑ. Сӑмах май, 1959 ҫулта ӑна Константин Иванов ятне хунӑ. Ҫавӑн пекех 1943 ҫулта Чӑваш Енри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ. 1945 ҫулта Одер юханшывӗ патӗнче Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ мотострелоксен батальонӗн командирӗ Виталий Уруков паттӑрлӑх кӑтартса пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫакӑншӑн ӑна 1945 ҫулти ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ ята вилнӗ хыҫҫӑн панӑ. Сӑмах май, пирӗн Шупашкарта Уруков урамӗ пур. Тӗрӗсех, Ваня, эпӗ тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарать. Ун ҫинчен те эпир паян сирӗнпеле калаҫӑпӑр-ха, тӗплӗнрех ун ҫинчен каласа парӑпӑр. Чӑнах та ҫак Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май пирӗн правительство питӗ пысӑк улшӑнусем тата ҫавӑн пекех ветерансене пысӑк тимлӗх уйӑрнине каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та эсир паян пирӗнпе пӗрлех пуласса шансах тӑратпӑр. Малалла вара паллаштарар-ха кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗ тата мӗнпе уйрӑлса тӑнине. 1958 ҫулта Тӑвай тӑрӑхӗнче вырӑнти радиовещани ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех 1977 ҫулта Шупашкарти Калинин урамӗнче хулари пӗрремӗш ҫӗр айӗнчен каҫмалли тума тытӑннӑ. Тутарстанри Аксу тӑрӑхӗнче ҫыравҫӑ, вӗрентекен Ефрем Елиф кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян Трак енри Кушкӑра композитор, педагог, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин музыка пӗрлӗхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Илья Степанов ҫут тӗнчене килнӗ. Самар облаҫӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Яфанова кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян Христос тӗнне ӗненекенсем Кӗркури кунне уявлаҫҫӗ. Утӑ капанӗсем ирпелен паспа витӗнсен ҫуллахи уйӑхсем йӗпе-сапаллӑ пуласса тенӗ. Енчен те кӑнтӑртан вӗрекен ҫил вара аслатиллӗ ҫумӑрсем нумай пуласса каланӑ. Тата, паллах, кашни кун вӑл мӗнпе ырӑ Ҫынсен ҫуралнӑ кунӗсемпе паян та ҫуралнӑ ҫынсем пур пуль-ха ӗнтӗ ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем, ҫавӑнпа та ҫав хаклӑ ҫынсене те салмаса юрӑ саламӗ лартар пулин те. Пирӗн вара ҫакна калас килет. Ялан тухтӑр хӗвелӗ, ялан тухтӑр уйӑхӗ тата, паллах, ялан пултӑр Турӑ панӑ телейӗ. Ҫак телейпе курса малалла сывлӑхпа пурӑнасчӗ, пурнӑҫ ҫулӗпе утасчӗ. Хисеп туса сирӗн пата хӑнана тесе анчах юрларӗ пирӗн патра Светлана Яковлева. Чӑнах та эпир Чӑваш наци телевиденинчен сирӗн пата ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам ӑсататпӑр. Паллах, эп те хутшӑнап ҫак сӑмах ҫумне. Кун-ҫул шӑвать, вӑхӑт иртет, анчах та маннӑ кунсене иртнӗ кунсене манмалла мар, паллах. Эпир кунта калаҫатпӑр паян Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пирки. Чӑнах та, вӑрҫӑ тесен мӗнле хӑрушӑ, темле чуна ҫӳҫентерекен сӑмах вӑл. Мӗн чухлӗ инкек, мӗн чухлӗ ҫухату, мӗн чухлӗ куҫҫуль илсе килет вӑл ҫак сӑмах. Ҫавӑнпа та ман шутпа ахальтен каламан историе пӗлсе пурӑнмалла тесе. Ҫавӑнпа та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки калас пулсан, чӑнах та Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул, анчах та ҫак ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑррӑн килнине ман шутпа кашни ҫыннах, кашни чӑвашах пӗлет пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кашни килтен мӗн чухлӗ салтак тухса кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрисем таврӑнайман та. Истори пирки манмалла мар, паллах, пирӗн асаттепе асаннесем лайӑх пӗлеҫҫӗ пулсан та, эпир пӗлетпӗр пулсан та, пирӗн ҫамрӑк ӑрӑвсене вӗрентсе пымалла ҫак истори пирки. Мӗншӗн тесен халӗ тӗнчере шел те историне урӑхла ҫавӑра пуҫларӗҫ. Эпир пирӗн ҫамрӑк ӑрусем аслӑ вӑрҫӑ пирӗн ҫӗршывшӑн мӗнле йывӑр иртнине манма пултараҫҫӗ. Чӑнах та, мӗн чухлӗ ача инкек курнӑ, мӗн чухлӗ ача ашшӗсӗр, амӑшӗсӗр ҫитӗннӗ. Анчах та пурпӗрех пирӗн халӑх пуҫне усман. Чӑнах та чун хурланса кайрӗ паян аслӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки калаҫнӑ май. Анчах та эпир паян телейлӗ. Савӑнӑҫлӑ. Эпир ҫут тӗнчене килнӗ, пирӗн ҫамрӑк ӑрусем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Пирӗн васаттесемпе, ват асаттесемпе асаннесем, кукаҫипе кукамисем пире мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Паян, паллах, вӗсене тав сӑмахӗ каламалла. Чӑнах та. Паян вара чӑнах та пулас ӑру ватӑсем пирки, ветерансем пирки манмасть. Вӗсем халӗ питӗ нумай ҫак волонтер ушкӑнӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Акӑ пирӗн Таса ҫурт ӑшӑлӑхӗпе канлӗхӗ акци пырать пирӗн республикӑра. Ҫамрӑксем ветерансене кил-ҫуртри ӗҫсемпе пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки сюжет та пӑхса илер пуль ӗнтӗ. Ырӑ кун пултӑр, сывлӑхсем сирӗн мӗнле? Лайӑх. Вӗсем пирӗн паянхи ҫутӑ пурнӑҫшӑн хӑйсене шеллемесӗр хӑрушӑ вӑрҫӑ ҫулӗнче тӑшмана хирӗҫ хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Телейлӗ ачалӑхпа ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх вӑхӑтӗнчи самантсене курман пулсан та халӗ вӗсем ыркӑмӑллӑ волонтерсен савӑнӑҫлӑ йӑл-куллипе, вӗсен хаваслӑ сассипе савӑнаҫҫӗ. Вӗсене Тимур ушкӑн хастарӗсемпе танлаштарма та пулать. Ҫапла, килрен киле чунри савӑк та ырӑ кӑмӑлпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ ветерансене пулӑшу кӳме ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хальхинче те студентсем 90 ҫулти Анатолий Макаров вӑрҫӑ ветеранӗ патне ҫул тытрӗҫ. Анатолий Никитич Брянск облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 11 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. 1941 ҫулта нимӗҫсем Брянск облаҫне ярса илнӗ хыҫҫӑн вӑл икӗ ҫул таран аслисемпе оккупаци йӗркипе пурӑннӑ. Пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑран ҫӑкӑр хакне пӗлсе ӳснӗ вӑл. Вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитет пулсан та унӑн чунри суранӗсем халӗ те ӳт илмен-ха. Йӳҫӗ те вӗри куҫҫульне пытарать пулсан та тамӑкри тӑватӑ ҫула вӑл пӑлхану туйӑмӗпе аса илчӗ, чӑтса ирттернине тепӗр хут куҫ умне кӑларчӗ. Ҫамрӑк правительствӑра тӑракансем ветерансене ҫулталӑк хушшинче пулӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул эпир 20 ветеран патне кайнӑ. Ку ҫул эпир вара ӳстересшӗн. Эпир мӗн тӳснине сирӗн ҫеҫ курмалла ан пултӑрччӗ, тет Анатолий Никитич ҫамрӑк волонтерсене. Кил-тӗрӗшре пулӑшнӑ самантра ырӑ кӑмӑллӑскерсем хаяр вӑрҫӑн ахрӑмӗ ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ. Эпир ветерансем патне килетпӗр, вӗсене ура ҫуса паратпӑр, вӗсемпе калаҫатпӑр. Вӗсем пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пире ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, пил сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Таса ҫурт, ӑшӑлӑхпа канлӗх акци вунӑ ҫула яхӑн иртет. Кӑҫал та волонтерсем чылай ветеран патне ҫитсе килме, вӗсене пулӑшу кӳрсе Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн тав тума шухӑшлаҫҫӗ. Ҫакӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май ветерансене 75 пин тенкӗ парса хавхалантарма йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех эпир тепӗр хутчен ват асаттесемпе асаннесене, кукаҫипе кукамисене мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Анчах та, Ваня, эп шутланӑ тӑрӑх, нимле укҫа-тенкӗ те, паллах,. Ҫакӑн пек пурнӑҫ парнеленӗшӗн ман шутпа вӑл ҫитмест. Чӑнах та ҫапла вӗт-ха. Анчах та кӑшт ҫеҫ пулӑшу чӑрмантармасть пуль тесе шутлатӑп. Тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Тата ҫавӑн пекех, паллах, ҫулсем иртнӗҫемӗн пирӗн ветерансем сахалланса пыраҫҫӗ. Куна та палӑртса хӑвармалла. Анчах та пурпӗрех вӗсен паттӑрлӑхӗ вӑл пирӗн асӑмра. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ветерансене тата тыл ветеранӗсене, тылра та ӗҫлекенсем мӗн чухлӗ вӑй хунӑ, ачасем, хӗрарӑмсем, пӗтӗм йывӑрлӑхӗ тата вӗсем ҫине лекнӗ. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ ветеранӗсене тата тыл ветеранӗсене тав туса айтӑр-ха пӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленер. Пур тавралӑх ыйха путнӑ, телерет вӑрман. Саншӑнах ҫунать-ҫке чунӑм, ыйхӑ ҫӗтре ман. Ҫӳл тӳпере вӗлкӗшеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Ҫӳл тӳпере вӗлкӗшеҫҫӗ ылтӑн ҫӑлтӑрсем. Улӑха тухма чӗнеҫҫӗ ҫурхи сӑрсем. Хут купӑса вӑрататӑп тутлӑ ыйхӑран. Сан ҫинчен юрлаттаратӑп тунсӑх пуснӑран. Тыткӑнлать чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Тыткӑнлать чуна ҫунатлӑн ҫурхи каҫ илем. Ман ума тухать юратнӑ юмахри пикем. Ҫӗмӗк куҫсем йӑлтӑр-йӑлтӑр ялкӑшса пӑхаҫ. Тӳпери чи ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр туянаҫ. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пекех янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Кӗмӗл сассу шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси пекех янӑрать пек ывӑнмасӑр хӑлхара текех. Ярӑнса ҫӳрет ҫут уйӑх янкӑр тӳпере. Ҫаплипех килмест-ҫке ыйӑх тунсӑх чӗрере. Чӗрене пусать салхулӑх купӑс макӑрать. Тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Чӗрене пусать салхулӑх купӑс макӑрать. Тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Тух савни тупса хӑюлӑх ан кӗттер вӑрах. Сирӗн чун. Сирӗн чӗрере вара яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫалантӑр. Паллах, ҫӗнӗ куна сирӗн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫласа ӑна тухӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Ксюша, пӗлетӗн-и, паян ҫакӑнта хаклӑ телеграфҫӑсем патне васкан чухне ҫут тӳпене пӑхрӑм та ҫӑлтӑрсем мана куҫ хӗсеҫҫӗ. А, куҫ хӗссе вара мӗн пӑшӑлтататчӗҫ-ха вӗсем сана? Пӗлместӗп ҫав, мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши паян ҫӑлтӑрсем? Ҫапла, ҫавӑнпа та пӗчӗккӗн гороскопа куҫар пуль ӗнтӗ. Чӑнах та гороскоп паян пире мӗн суннине пӗлер-ха. Сурӑх зодиак паллипе ҫуралнисене тухӑҫлӑ кун кӗтет. Вӑхӑт тупса юлташсемпе тӗл пулмалла, ҫула тухмалла, пӗлӗшсене канашпа пулӑшмалла, тӑвансем патне ҫитсе килмелле. Вӑкӑрсем, юхӑма хирӗҫ кайма ан шутлӑр. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвне лайӑхлатма тӑрӑшӑр. Савнӑ ҫынпа ан хирӗҫӗр. Йӗкӗрешсем паянхи куна уҫӑ сывлӑшра ирттерӗр. Спортпа туслашӑр, апата пӗлсе ҫийӗр. Пысӑк вӑй-хал, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм ӗҫре ҫитӗнӳ тума пулӑшӗ. Раксем ҫӗнӗ те пысӑк утӑмсем тума именсе ан тӑрӑр. Ӑнӑҫу сирӗн енче. Ҫитӗнӗве вак-тӗвек ӗҫсенчен пуҫӑнсан аванрах. Арӑслансене тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли кӑмӑллӑ кун кӗтет. Йывӑрлӑхсене те хӑвӑртах ҫӗнтерме май килӗ. Каҫ кӳлӗм тӗлӗнмелле хыпар илтетӗр. Вӑл сирӗн пурнӑҫӑра ырӑ енне улӑштарӗ. Хӗрсем, паянхи куна юлташсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ирттеретӗр е хӑвӑра кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланатӑр. Савни пирки хальлӗхе ӗмӗтленме ҫеҫ пултаратӑр. Тарасасем кун пуҫламӑшӗнчех мӗн хыҫҫӑн мӗн тӑвассине палӑртса хурӑр. Паян чылай хут ӗҫӗпе аппаланма тивӗ. Сывлӑха та пысӑк тимлӗх уйӑрма ан манӑр. Скорпионсене укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Ӗҫре пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Ҫапах та кун тӑршшӗпе эсир ӑна татса паратӑр. Ухӑҫӑсем хӑйсен пурнӑҫне асамат кӗперӗ евӗр ҫутӑ тӗссемпе илемлетӗҫ. Тус-юлташсемпе тӗл пулса калаҫӗҫ, савнӑ ҫынпа кинона е театра кайса килӗҫ. Усламҫӑ ухӑҫӑсене вара ҫӑлтӑрсем тӗрлӗ килӗшӳ хучӗсемпе асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Ту качакисене паян хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм ҫавӑрса илӗ. Алӑри ӗҫ те выляса тӑрӗ. Шухӑшланӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме те ҫӑмӑлрах пулӗ. Кӗвӗҫ чунлӑ ӑмсанакан ҫынсен сӑмахӗсене чӗре патне ҫывӑха ан илӗр. Шыв тӑкансене укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илмелли ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Юратура вара тимлӗрех пулӑр. Савнӑ ҫыннӑр улталама пултарӗ. Пулӑсене кӑмӑллӑ кун кӗтет. Ӑнсӑртран тахҫантанпах курман ҫывӑх юлташа тӗл пулатӑр. Чуна уҫса калаҫма вӑхӑт та тупатӑр. Апат-ҫимӗҫ ҫинчен асӑрхануллӑ пулӑр. Тепӗр хут туссем сире пурне те ырӑ кун сунатпӑр. Ак ӗнтӗ пирӗн пата яланхи пекех тӳрӗ эфира хаклӑ хӑна та ҫитрӗ. Ҫапла ирхи хӑна пирӗн патра паян Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Валерий Владимирович, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ырӑ ир пуль-ха. Ҫитмен пуль. Ырӑ ир пурне те. Но, Валерий Владимирович, чи малтанах ыйтса пӗлер, чӑнах та ҫак эрнере кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче эпир студентсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, пурнӑҫра чылайӑшӗ студент пулса курнӑ пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн студент ҫулӗсем вӗсем Мускавра иртнӗ. Ҫавӑнпа та уйрӑмах сирӗншӗн студент ҫулӗсем мӗнпе палӑрса юлчӗҫ-ха? Ну, студент вӑхӑчӗ кашниншӗн шухӑ вӑхӑт ӗнтӗ вӑл. Шухӑ. Питӗ савӑнӑҫлӑ вӑхӑт, чи лайӑх вӑхӑт ман шутпа. Вӑл маншӑн вӑл эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне Шупашкара та пӗр-икӗ хут кӑна килсе курнӑ пуль. Ҫавӑнпа та шкул пӗтерсенех Мускава лекни маншӑн ӗнтӗ вӑл юмахри пекех пулса тӑчӗ. Тата Щепкин ячӗллӗ институтра вӗреннӗ те-ха. Унта тем тӗрлӗ паллӑ ҫынсем пурччӗ. Вӗсене вот киносенче кӑна курнӑ, телевизорпа пӑхса кӑна. Ҫавӑнпа та куҫа чарса пӑхса тӑраттӑмӑрччӗ чи малтанах. Чӑваш ачисем те, эпир ялтан тухнӑ ачасем пурте тӗрлӗрен театрсене ҫӳренӗ, шутлама та пултарайман, тӗлӗкре те тӗлленме пултарайман, ҫавӑн пек театрсене лекетпӗр тесе. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах ҫын вӑл студент вӑхӑтӗнче аталанса пырать вӗт-ха. Вот эсир вара тӗрлӗ театрсенче ҫӳресе. Хӑйне евӗрлӗ аталану вӑл. Вӗсем ҫине пӑхни те, вӗсемпе пӗрле вӗсем вӗрентеҫҫӗ, эпир вӗсем хушшинче. Ҫавӑнпа та вӑл тата темле шухӑшсем парать, тата аталантарать, паллах. Общежитинче пурӑннӑ ӗнтӗ, паллах. Вӑл та питӗ хаваслӑ самантсем унта, тӗрлӗрен кулӑшлисем те пур, йывӑрлӑхсем те пур, паллах. Ҫавӑнпа та чи лайӑх вӑхӑт тесе шутлап студент вӑхӑт. Апла пулсан эсир чӑн-чӑн студент пурнӑҫӗпе пурӑннӑ? Калама пулать пуль, чӑн-чӑн студент. Ну, сӑмах май каласан, Валерий Владимирович, эсир хӑвӑр мӑшӑрпа та студент вӑхӑтӗнче Ирина Веряловӑпа ҫавӑнта вӗреннӗ вӑхӑтра паллашнӑ? Ҫапла, пӗрле вӗренме кӗнӗ, паллашнӑ. Мӗнле калас, кулӑшла та пулин те, ҫапах та туслашма пуҫланӑ унпа чи малтан хирӗҫсе кайсан. Ну, чӑнах та, питӗ хытӑ хирӗҫсе карӑмӑр, вӑрҫрӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн темле ман ун патне туйӑмсем улшӑнчӗҫ. Темле ӑшӑ туйӑмсем, ҫывӑх туйӑмсем вӑранма пуҫларӗҫ шалта. Вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ пирӗн. Юрату темтерӗ те килет ҫав. Чӑнах та. Но калапӑр вӗт-ха, пӗтӗм пурнӑҫ вӑл пире вӗрентсе пырать эпир ӗмӗр тӑршшӗпех студентсем, анчах та мӗнле пулсан та эсир халӗ ура ҫине тӑнӑ артист. Эсир тӗрлӗ сӑнарсем калӑплатӑр. Чылай чухне сире тӗп сӑнарсем шанса параҫҫӗ. Паян эсир пӗр спектакльте сӑнара калӑплатӑр. Ыран сирӗн тепӗр сӑнара калӑплама тивет. Ун пек чухне пӗр сӑнартан тепӗр сӑнара куҫма йывӑр мар-и? Йывӑрлӑхӗ пур, мӗншӗн тесен хӑш чухне ҫавӑн пек пулать. Калӑпӑр, паян пӗр спектакль вылян, тепӗр куннех эс вылякан спектакле лартаҫҫӗ репертуара. Калӑпӑр, ҫав. Ӗнер драма, паян комеди. Ҫапла вот паян та ҫапла ӗҫкӗллӗ ӗҫсе пӗтнӗ ҫынна выляп каҫхине. Тепӗр кунне калӑпӑр Константин Иванов сӑнарне вылятӑп сцена ҫинче. Кун пек чухне чӑнах та е вӑй-хал пуҫтарӑнса ҫитмес-и, е мӗншӗн тесен спектакль вылянӑ чухне питӗ нумай вырӑсла каласан энерги тухса каять. Каялла ҫавна пуҫтарса ҫитме кӑштах вӑхӑт кирлӗ. Тен, хӑш чухне пуҫтарӑнса ҫитмест ҫав. Константин Иванов рольне калӑплани пирки ыйтса пӗлем-ха. Ҫак сӑнара, паллах, ман шутпа калӑплама ҫӑмӑл пулмарӗ. Вӑл чӑнах та мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫамрӑк чунлӑ, вӗри, ҫемҫе чунлӑ ҫынна выляма тӳр килчӗ. Нумай хатӗрленмелле пулчӗ-и сирӗн Константин Иванов сӑнарне калӑплама? Хатӗрленме чӑнах та нумай хатӗрлентӗмӗр. Чи йывӑрри кунта, ну эпир пӗтӗмпех ӗнтӗ тишкерсе тухнӑ Константин Иванов пирки пӗтӗмпех май килнӗ таран вулама та, тӗпчевҫӗсем мӗн ҫырнине, Нарспине те темиҫе хут вуласа тухрӑмӑр спектакль, ну, репетицисем пуҫланиччен. Чи йывӑрри кунта ҫакӑ пулчӗ. Чи йывӑрри халӑх килет спектакле. Вот чӑнах та артист та пӑхса ҫак Константин Иванов чӑнах та тесе ӗнентерме. Чи йывӑрри. Чи йывӑрри. Мӗншӗн тесен калама пултарать куракан. Ну, эпӗ ӗненмес ҫак Константин Иванов тесе калама пултарать. Тӗрӗссинчен Апла пулсан Константин Ивановӑн тӗшшине, вӑрттӑнлӑхне шыраса тупма тивнӗ санӑн сирӗн, Валерий Владимирович. Ҫавӑнпа та мӗнлерех вӑрттӑнлӑха тупса палӑртрӑр-ха эсир? Мӗнлерех е вӑл ку вӑрттӑнлӑх? Ну, пурне те калама пултараймастӑп. Спектакль килсе курӑр. Спектакле курсан палӑрать пуль вӑл. Палӑрать пуль. Но чӑнах та сӑнарсем пирки калаҫнӑ май, Валерий Владимирович, сӑнарсене эсир чылай чухне пуҫра шыратӑр-и е таврари ҫынсем ҫине пӑхса шыратӑр? Пуҫра та шыратӑп. Чылай вӑхӑтра ҫынсене сӑнани вӑл, паллах, питӗ пулӑшать артиста. Питӗ сӑнама юрататӑп ҫынсене. Урамра ҫӳренӗ чухне те, лавккана кӗрсен е транспорт ҫине ларсан та яланах ҫынсене сӑнап. Питӗ интереслӗ пулӑмсем, питӗ интереслӗ самантсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем мӗнле тыткалани те интереслӗ. Ҫавна кӑшт та пулин пӗр пайне илсен, ҫавна сӑнарта тусан, сцена ҫинче кӑтартсан, вот темле интереслӗ пурнӑҫри пек куракан та тӳрех ҫавна сӑнать, курать ҫав япалана. Вот пӗчӗк ҫав япалана курать тӳрех. Вара тӳрех мӗнле те пулсан темле шавласа каяҫҫӗ унта, мӗнле те пулсан, ну, мӗнле те пулсан. Кулӑшла пулса каять. Пулса каять. Вӗсем туяҫҫӗ, пурнӑҫри пеккине туяҫҫӗ. Пурнӑҫри чӑн-чӑн сӑнар паллах, выляман сӑнар. Ҫапла. Ну, халӗ вара айтӑр-ха, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Дон Жуан спектакльти пӗр сыпӑка пӑхса илер. Шӑпах кунта пирӗн хӑна Валерий Владимирович Карпов тӗп сӑнара вылять тархасшӑн. Эп хатӗр халӗ пӗтӗмпех тӳсме сан умӑнта. Эс хушасса кӗтетӗп. Хуш ҫеҫ, вилем. Хуш ҫеҫ. Пӗр саншӑн эп сывлап. Эсӗ Дон Гуан апла. Усалта чун илли тесе сире каланӑ ман ҫинчен. Донна Анна кусас хура тен чӑн та тӗрӗсех. Ӗшенчӗк чунӑн усалли нумай, тен ҫав пусать. Эп чылайччен чӑнах та ҫӳрерӗм аскӑнчӑк этем пулса. Анчах та сире юратнӑранпа туятӑп ҫӗнӗрен ҫуралнӑ майлӑ. Сире юратнӑ хыҫҫӑн эп ырра анчах савап. Пӗрремӗш хут чӗтревлӗ урапа йӑвашшӑн чӗркуҫленеп ҫапла. О, Дон Гуан чӗлхи япшар. Пӗлетӗп, эп илтнӗччӗ. Пӗр хӑрамасӑр Турӑран мӗн чуль пӗтернӗ теҫҫӗ хӗрсене чӑн-чӑн демон. Пӗрне те паянччен эп юратман. Тепӗр хут ырӑ кун пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Чӑваш наци телевиденинчи ир пулсан кӑларӑм. Пирӗн патра вара хӑнара ирхи кӗтнӗ хӑна, Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Эпир шӑпах анчах вӑл тӗп сӑнарта вылякан Дон Жуан спектакльти пӗр сыпӑка пӑхса илтӗмӗр. Ҫак Дон Жуан спектакль пирки калаҫмасӑр эпир, паллах, хӑвараймастпӑр. Кунта сирӗн ҫав вӑхӑтрах чи малтан малтанхи пайра вылянчӑклӑрах ҫамрӑк каччӑ сӑнарне калӑплама тивет. Кайран вара эсир юратупа ҫунакан, асапланакан каччӑ сӑнарне калӑпламалла. Пӗр анчах пӗр майлӑ, тепӗртакранах урӑх майлӑ выляма мӗнлерех вӑл? Ну, кунта репетици тунӑ ӗнтӗ. Йывӑртарах пулчӗ ку сӑнара калӑплама, мӗншӗн тесен репетицисем татӑкӑн-татӑкӑн пулчӗҫ. Калӑпӑр, пӗр эрне репетици пырать, тепӗр эрне ҫук репетици. Урӑх ӗҫпе ӗҫлерӗмӗр. Татӑкӑн пулнипе йывӑртарах пулчӗ. Ҫапах та туса ҫитертӗмӗр ку спектакле. Вӑл кунта. Режиссерӑн ӗнтӗ шухӑшӗ ҫавӑн пек пулса. Малтан ҫамрӑксем кам вӑл, мӗн вӑл, мӗн тӑвать вӑл Дон Жуанӑна тишкереҫҫӗ. Кайран вара ҫав ачасемех, ҫамрӑксем кӗрсе каяҫҫӗ ҫав майӗпен ҫак пьесӑна, ҫак мӗнсем, сӑнарсем туса. Вара Дон Жуани ку пирӗн ҫавӑн пекскер режиссер шухӑшӗпе пулчӗ. Хӗрарӑмсем нумай хӗрарӑмсене астарса ҫӳресе юратӑва шанма пӑрахать, юрату ҫук тесе шутлать. Вара пӗр самантра чӑннипех те юрату авӑрне кӗрсе ӳкет. Юрату авӑрне кӗрсе ӳкет. Ҫавӑн пек тӑвас терӗмӗр ку. Ну, режиссер шутланипе ҫавӑн пек. Ну, режиссер тенӗрен тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Валерий Владимирович, эсир хӑвӑр та хӑй вӑхӑтӗнче ҫак режиссер енӗпе чылай ӗҫлерӗр. Ачасем валли эсир юмахсем лартрӑр. Паллах, пӗр сӑнар калӑпланӑ чухне эсир ҫав сӑнара шыратӑр. Ӑна мӗнлерех тӗрӗсрех тумалла-ши тесе шутлатӑр. Режиссерӑн унӑн вара темиҫе артистшӑн шутлама тивет. Эсир ҫакӑнпа килӗшетӗр-и? Килӗшетӗп, мӗншӗн тесен ман шухӑшӑм те ку, пӗлместӗп, хам ҫавӑн пек шутлатӑп. Енчен те пьесӑри пӗтӗм сӑнар пур. Енчен те спектакль лартнӑ чухне кашни сӑнарӑн ҫак ҫулне хӑв пурӑнса ирттермесен артиста ун сӑнарне мӗнле тумаллине ӑнлантарса пама май ҫук. Пур сӑнара та хӑвӑн чун витӗр кӑлармалла, пур сӑнара та. Апла пулсассӑн режиссер ӗҫӗ вӑл тата та йывӑртарах. Шутсӑр. Тен, вӑл асаплӑ? Асаплӑ та. Спектакльте темиҫе сӑнар, кашни сӑнара пӗлмелле. Ҫапла. Тата шухӑшӗсем пур, спектаклӗн шухӑшӗ пур. Юрри-кӗввипе те ӗҫлемелле, тен, ташӑсем те, декорацийӗ те питӗ нумай. Тӗрӗсмарлӑх та пулма пултарас сцена ҫинче, тен, ӑна та шута илес пулать, вуламалла, пӑхмалла. Куракан килсе калама пултарать. Мӗн лартатӑр эсир ку? Ун пек пулман, тӗрӗс мар ку тесе калама пултарать. Ҫавӑнпа вӗсене те шута илес пулать. Халь вара, Валерий Владимирович, эп сире ачалӑха тавӑрма ыйтатӑп. Артист пулма эсир хӑш ҫултан ӗмӗтленнӗ? Чи пӗрремӗш шухӑш хӑҫан ҫак килнӗ сирӗн пуҫа? Тӗрӗссипе каласан, эп артиста вӗренеҫҫӗ тесе шутламан. Пӗлмен артистсене вӗрентеҫҫӗ тесе вот ҫыннӑн талант пур та вот тӳрех ӑна театра илеҫҫӗ, тӳрех кинона илеҫҫӗ тесе вӗренмесӗрех. Вӗренмесӗрех. Ҫавӑн пек айван шухӑш пулнӑ ӗнтӗ ман. Кайран шкул пӗтерсен вот темле телей пулчӗ ҫавӑн пек. Шӑпах Щепкин училищӗрен педагогсем килнӗччӗ кунта суйласа илме. Шӑпах эп ун чухне шкул пӗтернӗ. Шӑпах вот ҫав тӗле лекрӗ те. Ҫавӑн пек пӗлсе эп кунта вот, вӗсем Шупашкара килнӗ театра. Театра килсе вара вӗсем суйласа илчӗҫ. Артистсен ачисем вара ҫак театр пурнӑҫне мӗн пӗчӗкрен ас тивсе ӳсеҫҫӗ тесе калас килет. Чылай чухне артистсен ачисем кулисса хыҫӗнче ҫитӗнеҫҫӗ тесе калаҫҫӗ-ха. Сирӗн те ҫемьере ҫавӑн пекех-и? Мӗншӗн тесессӗн сирӗн мӑшӑр та Ирина Вирьялова, ӑна палӑртса хӑвармалла, вӑл та театртах ӗҫлет. Сирӗн ачӑрсем те театр кулисса хыҫӗнче ҫитӗнеҫҫӗ-и? Ку тӗрӗс япала. Ӗлӗкренех ҫавӑн пек пулнӑ. Тата ӑҫта хӑваран-ха хамӑр спектакль вылятпӑр каҫхине. Пӗрремӗш пирӗн аслӑ ывӑл вӑл чӑнах та кулис хыҫӗнчех ӳсрӗ. Пӗрре ҫавӑн пек самант пулнӑччӗ ялта спектакльте. Ирина Елюка вылять, эп Ванюка. Унта ҫавӑн пек хирӗҫмелли, кӑшкӑрмалли пӗр-пӗрин ҫине тата ҫупса ярап эп унта Елюка. Ҫавӑн пек самант пулчӗ. Вӑл харкашуллӑ самант. Харкашуллӑ. Репетици пырать. Пирӗн аслӑ ывӑл, ун чухне пӗчӗккен те вӑл. Кулиса хыҫӗнче ларать пӑхса. Мӗнле курчӗ те ҫавна, йӗрсе макӑрса сиксе тухрӗ сцена ҫине. Эпир калатпӑр, мӗн пулчӗ? Почему вы ругаетесь? Тет вырӑсла ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑл. Ну, ӗненнӗ вӑл ҫав япалана, ҫавӑн пек кулӑшла самант та пулнӑччӗ. Халь ӳссе ҫитрӗ те темшӗн театра пит туртӑнмасть. Килесшӗнех мар, ҫынсен умне курӑнасшӑн мар-и вӑл, пӗлместӗп мӗншӗн. Ну, эпир пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн аслӑ ывӑл малтан спектакльсене те хутшӑнатчӗ. Ҫапла, Дон Жуанра та вӑл тухса, Дон Жуан спектакльте тухнӑ. Халь вот тем тума пит туртӑмӗ ҫуккӑ. Кӗҫӗнни ӗнтӗ, кӗҫӗнни илсе килкелеппӗр-ха театра. Ҫапах та темле вӑтанчӑкрах пек туйӑнать. Вӑтанать, ҫынсенчен вӑтанать. Ҫавӑнпа аслипех вара юлаҫҫӗ килте. Нумай пулмасть «Туя туй пек тӑвар» спектакле кайса курма май пулчӗ ӗнтӗ. Унта та ачасем вылярӗҫ. Ҫак ачасем артистсен ачисем-ши? Ага, артистсен ачисем. Чылай чухне спектакльте ача тухать пулсан сцена ҫине, вӗсем нумайӑшӗ артистсен ачисем. Всем ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ паллах. Но хисеплӗ телекуравҫӑсем, апла пулсан айтӑр-ха кӑштах халь канса илмелле, сывлӑш ҫавӑрса илмелле илемлӗ юрӑ итлесе киленӗпӗр. Ун хыҫҫӑн вара хамӑр калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, паян пирӗн студи хӑни Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Хӗвел ансан, тӗттӗм каҫ ялкӑшсан, Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса Чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе Шур сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма Вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑл кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ҫуралнӑ кун ман паян кӗтнӗ кун сана чӗнетӗп. Чунра телей чечексем капӑр тум сана кӗтетӗп. Пӗрле пулма ӗмӗрех иккен чух тупа та тунӑ. Юратупа ырлӑхра пурӑнма пулӑштӑр Турӑ. Ах, сан йӑл кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. те тепӗр хут ӑшӑ салам, туссем. Эпир вара тепӗр хутчен сире хамӑр хаклӑ хӑнапа паллаштарар. Вӑл пирӗн Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Карпов. Паллах, вӑхӑчӗ кӗске, анчах пур япалана та ыйтса пӗлме вӑхӑчӗ ҫитмест. Анчах та ҫапах та, Валерий Владимирович, ман сирӗнтен ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ сирӗн пата. Паян эсир ура ҫине тӑнӑ ҫирӗп арҫын, ҫирӗп артист. Паянхи Валерий Владимирович Карпов 5-6-7 ҫулхи Валерӑна мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши? Мӗнле сӗнӳ-канаш панӑ пулӗччӗ-ши? Кӑштах патак панӑ пулттӑм хама кӑштах. Кӑштах кӑна вӑйлах мар, но патак панӑ пулттӑм. Хӑш-пӗр йӑнӑшсемшӗн, наян пулнишӗн, ытлашши кирлӗ мар чухне хӗрсе кайнишӗн ҫавна калама пултарам. Анчах та эсир хӑвӑр пурнӑҫа артист пурнӑҫӗпех ҫыхӑнтарнӑ пултӑрччӗ-ши е урӑх ҫулпа кайма кайнӑ пултӑр? Артист пурнӑҫӗпех пуль. Апла пулсан эсир чӑнах та сирӗн театр вӑл сирӗн пурнӑҫ? Ҫапла ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ унтах иртсе пырать театртах. Иртен пуҫласа каҫчен театрта паллах. Килте те. Килте те театр. Килте те театр. Мӗншӗн тесессӗн ман шутпа сӑнарсене калӑпланӑ вӑхӑтра та эсир чылай чухне килте те репетицисем ирттеретӗр пулин те. Килте нумай шутлатпӑр. Ҫул ҫинче те, пур ҫӗрте те ҫав шухӑшсем яланах явӑнаҫҫӗ пуҫра. Апла пулсан эсир хӑвӑр пурнӑҫа театрпа ҫыхӑнтарнишӗн ӳкӗнместӗр? Ҫук, ӳкӗнместӗп. Ӑнланмалла. Но хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫапла пирӗн палӑртнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Эпир тепӗр хутчен Валерий Владимировича тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата килме кӑмӑл тунишӗн, хӑйӗн чунне кӑштах та пулин уҫнӑшӑн чӑнах та. Мӗншӗн тесессӗн, ман шутпа, артистӑн кӑштах пурпӗрех темле вӑрттӑнлӑх, чунран пурпӗрех вӑрттӑнлӑх упранать пек туйӑнать мана. Пулма пултарать. Ҫавӑнпа та апла пулсан сирӗн малалла та пултарулӑх ҫулӗ ҫинче пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр, малалла ӗҫлеме сирӗн вӑй-хӑват пултӑр, сывлӑх пултӑр тата паллах ӗнтӗ ҫемьере те яланах сирӗн килӗшӳпе юрату хуҫаланччӑр. Ачӑрсем, паллах, сире савӑнтарсах тӑччӑр. Тавтапуҫ сире те ҫавнах сунатӑп, куракансене те. Тавах. Пирӗн те вара час-часах театра ҫӳремелле пултӑр. Чӑнах та. Апла пулсан паянлӑха эпир сирмелле сывпуллашатпӑр. Паянхи кун сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ ирттӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.